Comme une étoile filante, tu es parti. Plein de talent, oui, tu étais bâti. Perspicace, t'as su te faire une place dans la masse. Sur trace, t'as même été parmi les premiers de la classe. Ton succès, par contre, a fait de la casse. Et direct, ils se sont mis à la chasse. Pas de place pour les génies, ils ont fait leur choix. Ils prônent la médiocrité, l'excellence est bonne pour la casse. Je les entends pousser des oufs de soulagement. T'es plus là, tes fans crient fiche, fiche. Le cœur meurtri, ils n'auront plus désormais que des affiches. S'en fichent, pourtant eux s'en fichent. Que vais-je bien pouvoir te dire, mon frère? Mes larmes sont maîtres et ma plume s'en sert. J'espère juste que t'auras assez de force de là où tu es. Oui, de la force pour nous pardonner. Pardonner à nous, tes collègues, qui assoiffés de baisse n'ont pas écouté qu'un seul. Dans ton coin, tu criais à l'aide, à l'aide. Fiche assez de force pour que tu pardonnes à notre industrie musicale qui chaque jour nous enfonce davantage. Abandonnés à nous-mêmes, on se bouffe les uns les autres. Chacun essayant de se faire son petit couloir au prix de l'égoïsme, de la sorcellerie et maintenant des empoisonnements. J'ai mal. Repose en paix, frère. T'as juste pris un peu d'avance, mais c'est notre chemin à tous. J'espère que là-bas c'est différent. En passant, Anti a finalement compris que Kirikou est tout petit. Oui, tout petit, mais il est fort. Et même si t'as pas pu acheter cette voiture à la mater pour qu'elle puisse traîner avec ses copines, vu que tu es allé rejoindre le pater, on continuera à leur dire que fiche, oui, fiche, fiche n'est pas la bonne chose. Envoyez le sang, sang, sang.